Ҫак кунсенче архив ӗҫченӗсем професси уявне паллӑ турӗҫ. Чӑвашкино патшалӑх киностудийӗпе электронлӑ документаци архивӗ вара уҫӑ алӑксен кунне йӗркелерӗ. Раҫҫейре театр ҫулталӑкӗ пулнине шута илсе хальхинче уява Чӑваш Енри паллӑ артистсене йыхравларӗҫ. Чӑвашкино патшалӑх киностудийӗпе электронлӑ документаци архивӗ республикӑри фильмсем упранакан чи аслӑ ҫурт шутланать. Учреждени фондӗнче илемлӗ анимациллӗ документлӑ ӑслӑлӑх фильмӗсен 10 000 ытла копи упранать. Сӑмах май, пленка ҫинчи фильмсем цифрӑллипе танлаштарсан нумайрах та сыхланаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та паян видеоматериалсене пленка ҫине куҫаракансем те сахал мар иккен. Архивра вара яланхиллех курмалли-пӗлмелли нумай пулчӗ. Акӑ тӗслӗхрен 1935-мӗш ҫулта Германире кӑларнӑ кинопроектор. Иккӗмӗш тӗнче вӑрҫи вӑхӑтӗнче усӑ курнӑ трофей паян та ӗҫре. Унпа сӑмахсӑр киносене пӑхма май пур. Чӑваш киностудинче пӗрремӗш хут мар, преподаватель пулса ӗҫленӗ май студентсемпе тӑтӑшах килсе ҫӳретпӗр. Пире кунта экскурси ирттерчӗҫ, архивра упранакан кино хатӗрӗсемпе паллаштарчӗҫ. Кинопа, аваллӑхпа кӑсӑкланакансемшӗн архивра иртнӗ уҫӑ алӑксен кунӗ чӑннипех те пысӑк парне пулчӗ. Ку ҫеҫ те мар, Чӑваш Республикин халӑх артисчӗсемпе куҫа-куҫӑн калаҫни пуҫтарӑннисемшӗн кӗтменлӗх пулчӗ. Вӗсем сцена ӑстисемпе курса калаҫрӗҫ, Петр Осипов пьеси тӑрӑх лартнӑ «Икӗ каччӑн пӗр шухӑш» спектаклӗн сыпӑкне те курса киленчӗҫ. Проводи меня до Алексея Ивановича. Э-э, Петӗрсем ӑҫта выртать тесе ыйтать-ҫке ку. Мӗне-и? Хӑмла, хӑмла хуҫи-и? Во-во-во-во, хумла, хумла, хумла. Алексей Ивановича ҫукка вӑл. Вилех-ха. Чӑвашкино патшалӑх киностудийӗпе электронлӑ документаци архивӗн ӗҫченӗсем республикӑри театрсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Пӗлтӗр архивра тӑрӑшакансем 10 ытла кинокартина ӳкерме пултарнӑ. Вӗсен шутӗнче артистсем пирки те пур. Ҫавӑн пекех пирӗн архивра паян парне панӑ кун иртрӗ. Вӑл акци пирӗн пӗрремӗш хут пулмасть. Нумай ҫул хушши уже ҫак акцине ирттеретпӗр. Ҫынсем хӑйӗн килте мӗнле техника пур, кинопа ҫыхӑннисем, видеопа ҫыхӑннисем хӑйсем патне пима илсе килсе параҫҫӗ. Паян пире композитор Воробьевсен мӑнукӗ Долгов килсе пачӗ видеотехника хӑйӗн килте упранине тата видеокассетӑсем. Вӑл пирӗншӗн питӗ пысӑк парне. Архивистсем республикӑра пурӑнакансенчен парне кунӗнче ҫеҫ мар, кино, фото, видеоаппаратура, сӑнӳкерчӗксем, кӗскен каласан, кинематограф историйӗпе ҫыхӑннӑ пур документа та йышӑнаҫҫӗ. Архива илсе килнӗ хатӗрсем тусан пуҫтарса лармӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра кунта ятарлӑ музей ӗҫлесе кайӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.